El mar amanecía calmo, con ese silencio denso que sólo conocen los que lo navegan antes del alba. La bruma, suave como una caricia, flotaba entre los mástiles y cubría la superficie con un velo misterioso, mientras los primeros destellos de luz se filtraban desde el horizonte, tiñendo de cobre los bordes del cielo. Catalina se movía sobre la cubierta como si formara parte del barco. Sus pasos eran firmes, su cuerpo acostumbrado al vaivén constante de las olas. A sus 69 años llevaba el cabello recogido en una trenza grisácea que caía por su espalda como cuerda antigua y resistente. Sus manos eran ásperas, curtidas por el salitre y el sol, pero había en sus movimientos una delicadeza que desmentía la dureza de su oficio. Había trabajado en ese barco más de la mitad de su vida. Lo había heredado de su padre y él de su abuelo. Conocía cada rincón de madera, cada chirrido del casco, cada crujido que la marea arrancaba en las madrugadas. Y sin embargo, esa mañana algo era distinto. Una presencia inesperada le alteraba el ritmo. Un joven, contratado para ayudar en la temporada alta, aguardaba en el muelle. Samuel tenía 34 años, cuerpo fuerte, mirada tranquila. Había llegado unos días antes al pueblo costero buscando trabajo y alguien le había hablado de Catalina. Ella, reticente al principio, había aceptado tras observar cómo reparaba una red rota con más paciencia que palabras. No era un hombre hablador y eso le gustaba. La relación entre ambos se había mantenido distante, funcional. Él la llamaba Doña Cata y se dirigía a ella con el respeto que se tiene por quienes imponen sin necesidad de levantar la voz. Pero algo había cambiado la tarde anterior, cuando la red se le escapó de las manos y al intentar recogerla, Catalina resbaló. No cayó gracias a que Samuel la sostuvo por la cintura, sus cuerpos se encontraron de golpe, sin permiso ni aviso. Fue apenas un segundo, tal vez menos, pero bastó para que ambos se separaran con el corazón al galope. No dijeron nada, ni una palabra, pero al mirarse supieron que el accidente había dejado una grieta. Desde entonces los silencios entre ellos eran distintos, cargados, no de incomodidad, sino de algo más denso, más inquietante. Catalina evitaba mirarlo directamente, y él, aunque mantenía las formas, no podía evitar quedarse un segundo más de lo necesario cerca de ella, como si el aire a su alrededor fuera más tibio. Aquella mañana Catalina decidió que sería él quien la acompañara a revisar las trampas marinas más alejadas. El mar estaba sereno y el aire era favorable, excusa perfecta para justificar lo que, en el fondo, había sido un impulso. Samuel subió al barco sin decir nada. Llevaba un gorro de lana oscuro, el rostro despejado y los ojos atentos. Catalina le indicó con un gesto que soltara las amarras. El motor rugió suave y el barco se deslizó por el canal como un susurro entre los juncos. Ninguno habló durante el primer tramo. El mar se abría frente a ellos como una extensión infinita de posibilidad. Catalina se mantuvo al timón, con los ojos fijos en la línea del horizonte, pero consciente del cuerpo de él apenas unos pasos detrás. Sentía su presencia como una vibración sorda en la espalda. El calor que emanaba su cuerpo contrastaba con la brisa fría de la mañana. ¿Siempre sales tan temprano?, preguntó él, rompiendo el silencio con una voz grave y suave. El mar no espera a nadie, respondió ella sin mirarlo, y hay cosas que solo se encuentran antes del sol. Él asintió en silencio, como si entendiera que no hablaban solo de peces. La barca se detuvo en una zona donde el agua era más profunda. Catalina se inclinó para revisar una de las trampas. Al hacerlo, la camiseta de lino que llevaba se deslizó un poco, dejando ver la piel de su espalda. Samuel, sin querer mirar, no pudo evitarlo. Había algo en esa curva descubierta, en la forma en que el sol comenzaba a calentarla, que lo dejó sin aliento. No era deseo impaciente lo que sintió, sino un anhelo inesperado, un querer entender de dónde venía la fuerza de esa mujer. —¿Te ayudo?
preguntó, acercándose. Ella asintió, pero no se giró. Él se colocó a su lado, rozando apenas su brazo con el de ella. El contacto fue fugaz, accidental, pero el calor que generó fue inmediato, como una chispa en una habitación cerrada. Catalina sintió cómo la piel se le erizaba bajo la tela. Sus dedos temblaron apenas lo suficiente para que Samuel lo notara. No dijo nada. Solo sostuvo la trampa mientras ella la abría. Y cuando sus manos se tocaron por primera vez, sin guantes ni pretexto, ambos contuvieron el aliento. Elena volvió el rostro y sus miradas se encontraron. Fue un segundo suspendido. Los ojos de ella, oscuros y sabios, se clavaron en los de él con una mezcla de advertencia y vulnerabilidad. Los de él, jóvenes y serenos, brillaban con una claridad que no había mostrado antes. Ninguno apartó la vista. —¿Qué haces aquí realmente? —preguntó ella con la voz más baja, más íntima. Samuel tardó en responder. Buscaba algo que me hiciera sentir que pertenezco a un lugar. Catalina bajó la mirada, pero sus dedos no se apartaron de los de él. Permanecieron unidos, rodeando la trampa, como si ese gesto tan simple bastara para sostener el instante. El sol comenzaba a calentar con más fuerza. La bruma se disolvía lentamente y en el aire, entre el olor a sal y madera, flotaba algo nuevo, algo que no tenía nombre todavía, pero que ambos sentían crecer como marea lenta, silenciosa, imposible de detener. El motor había quedado en reposo. Solo el canto sordo de las gaviotas y el murmullo del mar contra la madera llenaban el espacio entre sus cuerpos. Catalina no se había apartado tras aquella confesión y, aunque sus dedos ya no tocaban los de él, el calor persistía, como si las yemas hubieran dejado huellas invisibles. Samuel permanecía cerca. No era la cercanía de quien busca oportunidad, sino la de quien ha sido movido por algo más hondo, más lento. Observaba a Catalina en silencio mientras ella fingía revisar otra trampa, aunque sus manos parecían haber olvidado el ritmo que tan bien conocían. El sol trepaba con determinación sobre el horizonte, tiñendo de ámbar los bordes del barco. La piel de Catalina brillaba en algunas zonas, húmeda aún por el rocío de la mañana y el esfuerzo. Bajo la luz oblicua, el contorno de su cuello parecía una costa por explorar, y su respiración, inquieta, disimulada, delataba un pulso nuevo latiendo por dentro. —Tienes manos fuertes —dijo Samuel, sin alzar mucho la voz—, pero no duras. Ella no respondió enseguida. Se volvió hacia él con una ceja arqueada y una sonrisa que no sabía si era burla o reconocimiento. —Las redes enseñan —dijo—. Si te desesperas, te cortas. Y si te quedas demasiado tiempo, te enredas —completó ella. La frase flotó entre ambos como un anzuelo sin dueño. Se miraron por un segundo más largo de lo prudente. Samuel bajó los ojos. Catalina se dio la vuelta para esconder lo que había nacido en su pecho, un fuego antiguo, latente, que creía enterrado bajo años de rutina y sal. —Vamos a la otra boya —dijo, caminando hacia el timón. Samuel la siguió, pero sus pasos eran más lentos. Estaba distraído por el modo en que ella se movía. Había visto cuerpos más jóvenes, sin duda, pero nunca uno que hablara con esa certeza callada. Había algo en su espalda recta, en sus caderas firmes a pesar del tiempo, que lo desarmaba sin necesidad de palabras. Al llegar a la segunda boya, Catalina tropezó con una cuerda suelta. Esta vez fue él quien la sostuvo desde la cintura, y ella no se apartó enseguida. Permanecieron así, él sujetándola por la espalda, ella de pie, la cabeza apenas ladeada, como escuchando algo que no venía del mar. El pecho de él tocaba su espalda. La camisa de lino que ella llevaba era delgada, suficiente para que sintiera la tibieza que nacía de su cuerpo. Samuel no hizo ademán de soltarla. Solo bajó la cabeza y murmuró junto a su oído: «No quiero hacerte daño». Ella cerró los ojos por un instante. «No podrías, aunque lo intentaras». Se volvió hacia él.
Estaban tan cerca que sus rostros apenas se diferenciaban por la sombra de un respiro. Catalina tenía los labios entreabiertos o los ojos brillantes como si la sal les hubiera despertado el fuego. Samuel la miraba como quien ha encontrado algo que no sabía que necesitaba. No deberíamos, susurró ella, pero sus dedos ya se habían posado en el pecho de él como si desmintieran cada sílaba. Entonces dime que no lo sientes, respondió él cubriéndole la mano con la suya. Catalina no dijo nada, pero su pulso era una tambora en el cuello. Los latidos subían y bajaban con una urgencia indómita. Los dedos de él acariciaron el dorso de su mano con una lentitud que parecía un idioma secreto. Ninguno buscó un beso. No aún. Era más profundo lo que compartían en ese momento, una tensión sutil, contenida, hecha de todo lo que no se decía, pero se sabía. El barco osciló con suavidad y ella aprovechó para separarse, caminando hacia la popa. Él no la siguió, solo la observó como se observa a alguien que se aleja con algo tuyo. El resto del día trabajaron en silencio, pero un silencio espeso, lleno de memorias recientes. Catalina no alzó más la voz. Samuel no volvió a tocarla, y sin embargo, cada movimiento, cada roce accidental de hombros, cada mirada retenida un instante más era una promesa muda de algo que no habían dejado atrás del todo. Al regresar al muelle, Catalina no lo invitó a cenar, pero cuando él bajó del barco, se detuvo a su lado, tocándole el brazo con apenas 2 dedos. «Mañana zarpo antes del alba», le dijo. «Si quieres subir, estaré sola». Samuel no respondió de inmediato, pero su mirada habló por él. Se inclinó levemente hacia ella, sin besarla, sin tocarle el rostro. Solo se permitió respirar su aroma, el del mar, de la red mojada y algo más, algo íntimo, sutil, como un perfume que nacía de su piel misma y no se vendía en frascos. «Estaré», dijo, «si tú me dejas». Y se fue caminando por el muelle con el paso lento de quien sabe que, a veces, la verdadera travesía comienza cuando uno baja a tierra. Catalina lo siguió con la mirada hasta que se perdió entre las luces. Luego bajó del barco, sola, pero con el cuerpo aún encendido por todo lo que no había pasado, todavía. La madrugada siguiente era de un azul profundo, casi negro, apenas rasgado por el primer aliento del día. El aire olía a humedad vieja, a redes tendidas, a madera impregnada por años de historias que solo el mar escuchó. Catalina estaba ya en el barco, anudando cuerdas con manos que, por primera vez en mucho tiempo, temblaban sin razón aparente. Llevaba un suéter de lana, de esos que abrigan más el silencio que el cuerpo. Bajo la tela sentía latir cada centímetro de piel que aún recordaba la presencia de Samuel. No sabía si él vendría, no se lo había pedido con claridad. Y sin embargo, cuando oyó sus pasos sobre las tablas del muelle, supo que lo había estado esperando. Samuel apareció envuelto en la penumbra, con el cabello revuelto por el viento y los ojos aún cargados de noche. Traía un termo en la mano y una bufanda oscura al cuello. No dijo nada al subir a bordo. Solo le tendió el café caliente y la miró como si sus gestos dijeran más que cualquier saludo. «Pensé que tal vez tendrías frío», dijo al fin, y Catalina tomó el termo sin responder, bebiendo con lentitud. Los primeros minutos de navegación transcurrieron en silencio, como si cada uno necesitara acostumbrarse de nuevo a la presencia del otro. Pero no era lo mismo. El aire estaba cargado. Había algo en la forma en que sus cuerpos se movían por la cubierta, evitándose por milímetros, que electrificaba cada instante. Cuando Catalina se inclinó a revisar la red más pesada, Samuel se acercó para ayudarla. Sus cuerpos terminaron tan cerca que sus respiraciones se entremezclaron, creando un espacio diminuto donde solo existían ellos dos y el murmullo del mar. Las manos de él se cerraron sobre las de ella, no para detenerlas, sino para guiarlas. Juntos levantaron la red empapada y cuando el esfuerzo terminó, ninguno se separó.
Catalina se volvió con lentitud, el rostro a escasos centímetros del suyo. Sus ojos, oscuros y profundos, se detuvieron en los labios de él y por un momento el mundo dejó de girar. «Estás temblando», murmuró él, apenas un roce de voz. «No es el frío». Samuel levantó una mano y, sin tocarla aún, trazó con la yema de los dedos el contorno del aire entre ambos, como si supiera que había líneas invisibles que no debían cruzarse con prisa. Catalina cerró los ojos y en ese instante el dorso de su mano rozó el de él. Un contacto mínimo, suficiente para que una corriente subiera desde sus dedos hasta el pecho. No se besaron, no aún, pero la tensión era ya una cuerda tirante, una nota sostenida que vibraba sin romperse. Pasaron el resto de la jornada recorriendo las trampas en zonas más apartadas. Catalina hablaba poco, pero cada vez que su mirada se cruzaba con la de él, había una calidez nueva. Samuel, por su parte, ya no se esforzaba en disimular. Sus gestos eran más lentos, más atentos. Cuando le alcanzaba una cuerda, lo hacía rozándole la muñeca. Cuando la ayudaba a cargar un cubo, se inclinaba más de lo necesario, como si necesitara respirar el aire que la rodeaba. Al regresar al puerto, el sol se había alzado completamente. La luz reflejaba en las olas como pequeños fuegos. Catalina, sin mirar a Samuel, murmuró: «Si quieres subir esta noche, estaré en el barco ordenando las redes. A veces trabajo mejor cuando todo está en silencio». Él asintió. No pidió detalles, no preguntó por qué ni a qué hora. Solo la miró como se mira una costa que uno lleva demasiado tiempo sin tocar. La noche era clara y fría. El barco, fondeado en el muelle, parecía dormido, pero Catalina estaba encubierta con las redes extendidas como mantas de otro tiempo. La luz amarilla de una lámpara colgante iluminaba suavemente sus manos, su cabello recogido en un moño suelto, la curva de su cuello que emergía del suéter con una naturalidad que Samuel encontró hipnótica. Se acercó despacio. Ella no lo miró, pero su voz lo recibió. «Pensé que no vendrías. No he dejado de pensar en venir desde que bajé esta mañana». El silencio que siguió fue más elocuente que cualquier confesión. Samuel se sentó a su lado y juntos comenzaron a revisar las redes. Trabajaban en sincronía, sin hablar, como si ambos supieran que las palabras podían romper la tensión frágil que los unía. En un momento sus manos se encontraron dentro de la malla. Samuel no la soltó. La sostuvo con suavidad, los dedos entrelazándose como si buscaran una historia común en las líneas de la palma. Catalina no se movió. Su respiración se hizo más lenta, más profunda. Él se acercó. No de golpe, lo hizo con la lentitud de quien se aproxima a un lugar sagrado. Sus labios no tocaron los de ella, sino la comisura, la mejilla, el cuello, en gestos tan suaves que parecían parte del viento. Catalina dejó caer la red. Su mano subió hasta la nuca de él y lo atrajo con una fuerza contenida durante demasiado tiempo. El primer beso no fue casto, pero tampoco impaciente. Fue hondo, como el mar que ambos conocían. Fue un cruce de miedos, de deseo contenido, de respeto y hambre. Una caricia larga que comenzó en los labios y terminó en los huesos. Cuando se separaron, ninguno habló. No hacía falta. Catalina apoyó la frente en el pecho de él y Samuel la rodeó con los brazos, cerrando los ojos como si quisiera memorizar el aroma de su piel salobre, la tibieza de su cuerpo, la forma en que encajaban sin necesidad de ajuste. Esa noche no durmieron en la cabina, permanecieron en cubierta, envueltos en mantas y en el temblor compartido de una marea que, por fin, había roto el dique. La mañana amaneció sin viento, con el mar extendido como un espejo plomizo bajo la bruma. Catalina despertó antes que él, con el cuerpo aún envuelto en el calor del suyo y los sentidos todavía embriagados por lo vivido unas horas antes. No se movió. Se quedó escuchando la respiración serena de Samuel, la forma en que su pecho subía y bajaba con la cadencia de alguien que duerme en paz.
El cielo iba clareando con lentitud. La lámpara colgante oscilaba con suavidad, proyectando sombras tibias sobre la madera, sobre las redes olvidadas a un lado, sobre sus cuerpos enredados en mantas y piel. Catalina giró el rostro y lo observó. Tenía las mejillas ligeramente sonrojadas por el frío y una línea de sonrisa en los labios, como si soñara algo bueno. Su cabello oscuro contrastaba con el suyo, donde ya dominaban los tonos de plata. Le acarició el rostro con la yema de los dedos, trazando un mapa invisible que solo ella conocía. Al hacerlo, Samuel abrió los ojos y por un instante no dijo nada. Solo la miró con esa intensidad serena que desarma sin necesidad de palabras. ¿Siempre amanece así aquí?, preguntó con voz ronca, aún adormilada. Number A veces llueve o sopla el norte. Hoy está como nosotros, calmo, pero con algo latiendo por debajo. Samuel sonrió, tomándole la mano. La llevó a sus labios, besándola sin prisa, con esa ternura madura que no necesita alardes. Catalina se incorporó un poco, cubriéndose los hombros con la manta, y él se sentó a su lado, dejando que las piernas colgaran sobre la borda. No pensé que esto pasaría, confesó ella mirando el horizonte. Yo tampoco, pero no quiero fingir que no lo siento. Ella asintió en silencio. Luego bajó la mirada hacia sus propios dedos entrelazados con los de él. Soy casi 20 años mayor, Samuel. Y yo, desde anoche, soy más joven de lo que he sido en mucho tiempo. Catalina soltó una risa breve, ronca, cargada de incredulidad y deseo. Pasaron el día navegando sin rumbo fijo, no trabajaron. El mar fue solo pretexto para estar lejos del mundo. Almorzaron frutas, pan, queso, rieron. Él la observaba con fascinación, con ese asombro que nace cuando alguien descubre un nuevo lenguaje en la piel del otro. Cada gesto de ella, cada palabra dicha con voz baja, se volvía un anzuelo al que él se entregaba sin resistencia. Por la tarde fondearon cerca de una caleta tranquila. Catalina se quitó el suéter y se quedó en una blusa ligera. El sol le daba en la cara y por un momento parecía una figura surgida de otra época, de otra vida. Samuel la miraba como se contempla algo precioso que uno no sabe si merece. «Te ves hermosa». «Me veo vieja», respondió ella, pero sin dureza. «Te ves viva, y no hay belleza más cruel que esa». Ella no respondió. Se levantó y caminó hacia él, con una determinación silenciosa. Se detuvo frente a su cuerpo y se inclinó apenas tocándole la mejilla. «Dime la verdad, Samuel. ¿Qué ves cuando me miras?» Él tomó su mano y la colocó sobre su propio corazón. «Veo lo que no sabía que buscaba. Veo fuerza, deseo, ternura y también miedo, pero un miedo que me hace querer quedarme». El viento cambió levemente, agitando las cuerdas del mástil. Catalina se dejó caer junto a él, sentándose sobre sus piernas con una familiaridad recién nacida. Apoyó la frente en la de él. No se besaron aún. Permanecieron así, compartiendo el aliento, la vibración íntima de la piel que recuerda. Y entonces fue él quien la besó. No como la noche anterior. Esta vez hubo hambre, un anhelo que se deslizaba por las vértebras, que erizaba la piel y aceleraba la sangre. Sus bocas se buscaron como si el tiempo se hubiera contraído y solo quedara ese instante. Las manos de él la rodearon por la cintura, subieron por su espalda con una mezcla de respeto y deseo contenido. Catalina se aferró a su nuca, como si necesitara anclarlo allí, entre sus brazos, en ese barco que flotaba pero también ardía. Sus cuerpos se ajustaban como olas que reconocen el litoral, sin urgencia, sin vergüenza, como si el lenguaje del mar les hubiera enseñado a no temer al vaivén. Cuando el sol comenzó a ocultarse, seguían enredados, sentados sobre la madera tibia, envueltos en una manta y en el perfume de sal y deseo. Catalina apoyó la cabeza en su hombro y él la rodeó con un brazo. «¿Y ahora qué?», murmuró ella. «Ahora navegamos», respondió él.
sin mapa, sin miedo. Catalina cerró los ojos. No sabía cuánto duraría aquello, si los días siguientes traerían dudas o distancia. Pero en ese momento, con su cuerpo aún vibrando por dentro, con su alma latiendo al ritmo de otra piel, supo que había cruzado un umbral y que ya no podía, ni quería, volver atrás. Los días que siguieron transcurrieron como si pertenecieran a otro calendario, uno donde el tiempo no obedecía al reloj, sino al ritmo del mar, al vaivén de las emociones, a la respiración compartida en el pequeño universo que Catalina y Samuel construían sobre la cubierta de aquel barco envejecido por el salitre y la vida. Las mañanas comenzaban con miradas lentas, gestos suaves y silencios llenos de complicidad. Ella lo observaba mientras preparaba el café, sus manos firmes pero cuidadosas, sus ojos claros fijos en la llama del hornillo, como si en ese fuego simple se escondiera la certeza de algo mayor. Él, en cambio, la contemplaba con una especie de reverencia tranquila. Había en su forma de moverse una armonía que lo desarmaba, una dignidad que no requería palabras ni adornos. El deseo no desaparecía. Al contrario, crecía como una raíz subterránea, profunda, invisible, pero cada vez más fuerte. Estaba en los roces al pasar por espacios estrechos, en los dedos que se buscaban entre los nudos de las redes, en los silencios prolongados cuando uno leía y el otro simplemente lo miraba respirar. No había urgencia, pero sí una intensidad que llenaba todo. Una tarde, cuando las nubes se espesaban sobre el horizonte, Catalina propuso adentrarse un poco más mar adentro. Dijo que había una corriente rica en peces, pero su tono tenía otra intención. Samuel no preguntó, solo asintió. Navegaron hasta quedar solos en la inmensidad líquida. El viento azotaba con calma y el barco avanzaba lento, como si intuyera el peso emocional que cargaba. En un momento, Catalina bajó a la cabina. No dijo nada. Solo desapareció unos minutos. Cuando regresó vestía una camisa blanca de lino, abotonada hasta el pecho, con las mangas arremangadas y el cabello suelto, cayéndole en ondas plateadas por los hombros. Samuel la miró como si la viera por primera vez, como si todo lo vivido no fuera suficiente para prepararlo para esa imagen. Ella se acercó, descalza, caminando con una sensualidad tranquila, sin artificios. «Quiero mostrarte algo», dijo, y su voz era un susurro bajo, que traía la misma cadencia del oleaje. Lo condujo a la proa, donde el viento era más fuerte y la vista del mar más absoluta. Allí lo tomó de la mano y se volvió hacia él. «No sé qué somos, no sé qué será mañana, pero esta noche, aquí, contigo, siento que todo está bien». Samuel la abrazó y ella se dejó envolver. Se quedaron así, pecho contra pecho, frente contra frente, respirando el mismo aire denso y cargado de electricidad. El beso llegó como una tormenta silenciosa. Fue más profundo, más largo, más entregado que todos los anteriores. No era un comienzo, era una promesa. Las manos de él se deslizaron por la cintura de ella con lentitud, deteniéndose en cada curva como si cada centímetro fuera nuevo. Catalina arqueó el cuerpo con naturalidad, como una vela que cede al viento justo antes de desplegarse. No hubo palabras, solo tacto, solo respiraciones que se aceleraban, solo piel encontrando piel bajo la camisa, bajo los latidos. Sus bocas se buscaron, se encontraron, se redescubrieron. No había nada forzado, nada fingido, solo deseo, deseo verdadero, deseo adulto, limpio, sin máscaras ni inseguridades. Cuando por fin se separaron, Catalina apoyó su cabeza en el pecho de él. Sentía el corazón de Samuel retumbando como un tambor marino. «¿Te das cuenta?», susurró. «Hace mucho que no me sentía así». «¿Así cómo?». «Deseada y deseando». Samuel le levantó el rostro con ambas manos y la miró largo rato antes de besarle la frente. «No sé qué me trajo aquí, Catalina, pero sé que no me quiero ir». Ella sonrió,
una sonrisa lenta que no prometía para siempre, pero sí una hora absoluto. Volvieron a la cabina cuando el frío empezó a morder la piel. Allí, bajo las luces suaves, entre mantas que olían a mar y a intimidad, se entregaron con calma. El deseo fue profundo, tierno, visceral. Cada gesto era una conversación, cada caricia una confesión. Hablaron con los cuerpos de todo lo que no se atrevieron a decir con palabras. Durmieron entrelazados, desnudos, bajo el peso exacto de una historia que no necesitaba explicación. Al amanecer, cuando el sol se alzó sin timidez, Catalina se despertó primero. Salió a cubierta envuelta en una manta, con los cabellos alborotados y la piel aún tibia del contacto. Se quedó mirando el horizonte largo rato. Sintió que el tiempo no era lineal, que había momentos capaces de doblarse sobre sí mismos y regalarle a una mujer de 69 años la certeza de estar viva, vibrante, entera. Samuel apareció detrás de ella, abrazándola por la espalda. No dijeron nada, no hacía falta. El mar se extendía ante ellos, infinito, y por primera vez en años Catalina no sintió miedo del futuro, porque entendió que hay barcos que no atracan jamás, que están hechos para navegar, para amar en movimiento, para descubrir puertos en la piel del otro. Y ella, con sus manos curtidas y su corazón vuelto a nacer, estaba lista para seguir navegando.